Ubwansu bw'omuguzi omurubiri okubwatya nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi. Bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri gati ebimeri ebyo nekawa echae gati ebinde binge nasiri tukolia lero nigo nakoletire goika ime yabo basi eyere ime ye county ya Kisii ase nabatalire abaremi aho bara abanyakiombe gekorukunga masima mbaso tatebia mange gwetera ase kiombe kyabo kolenda so mwancho murigeria korato bwati gwetera ase metandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News na bega na gotombera SMS gwetera se nambe yo erase screen ya ugabu igo mwancho murigeria aso morobeli orambe asembe no morobeli boboli minovonda oyokole tubotambe 90 Mildred Mumanyi tukolia chimaine ensa ya mone nusu goika chinsa ibere ne nusu chamagoroba asto gosangana okwana mange aso mwancho murigeria ekawa ngo kwana nere yeiga unonyaligeria asoko bako kwane gaiga ene kaweli arule mugondo igongigo bateyo mwancho murigeria ekero gosimeke kawa yao ebitambo kirombiro bwente kubwatya enga kiyete nto kwanete ekawa ekerera se nasari tokamanya obolendi bokolekana gwetera ase abanyakiomba baiga bagatwera na gotomanya ngana obolendi kibokolekana na ndege kakengana na kieko iragali se nasari ya irumogondo yasimiku kurumugondo yakina ya bagego toru nekawe ikare ya toru nere yega yale tugaiga iga sena gwikiri na se factory yabo buna abanyakiombe ase bago process ose bakoira ekawe kuri tambokero kemo ochia se kende likone kyangango nyore kawe yo otumeke nyumba mwaho gabu igo ase ditkolia ninde no magani ga kegima omoteneri bwe kiombe kego soyo mo babanya kiombe abaiga onta tata nyako baga tukwana totebiere ningo nakobwa mona tebiga ngaitole tutarachaka omorobere bene karibu sana nte toratebia eningo asa marieta ni ngoro kudolvin gesare siabe naigane nkayo mugaka siabe abu ase company ya masima egotoka haiga ase company ya masima ntobugate processing yekagu koruabu etokonyara kobato gotora chikagu cheito korumugondo twanyara kobato gochireta aiga ase company konyara tole kobaeresa igoro ngana kito konyara kobato gochi process kandake ase omolemi toboli tukolia lero koratebia ngonga kurumugondo gali gwatebire kawene yaino abanyakiomba baigampalenga muri nande na kimoko ene kyenye kawengo nyora muri eringi ya kurumugondo ase kiombe keigaye katore abanyakiombe gwetani 45 asa abalemi abaiga twanyale kobato gosemigwa ake korengana buna toganiri korende kagu erinde enyale kobe yengenja asitole bono koruas ase migondo yaito nigo tokonyara kobato ko tora chikagu echire chintobu kero twatolire ntori gotora kagu yaligiri kuoma gose kagu embese nigo togotora chikagu chirichire chintobu chioka koruabugo twamanya ko chireta ase ground yogosia otara ki ground inkwatebire ngemore abanyakiombe emerongene na batano nase abanyakiomba abo ngagerete kero umuntu nabwato mugondo koze tiko kumugondo uriyoye inumu bwato mugondo bwanyabwa abanyakiomba simosimigite kawega ko bwate kana ne liswali elimo rali kwamboliri kero umuntu nabwate kagu kwae akonyara kobaka gotora kweta nigo ntobwate omugondo togorete buna abanyakiombe tokonyara koba tokogenda twakora gasi ase obwamo na kwegendereria ase abanyakiomba baiga buna bwate migondo yabo ase kerning kagerete no nyamba rumba simba simegete chikawa mbancheire ko kwa chikawa chiabo kuru migondo yabo na koretaga ase ngencho twanyorete nga engane yeiga gose ekiombe keiga nigo kere kiengencho igoro yekagu bono nkogani torekera omonto oyo ora ase ekiombe aiko atware benefit yekagu yaye bono nabo togwanchera omunyakiombe orete ekagu yaye onyara koba go process liguga iga nase kaoye gaiga kegero maite kero omonto ntumwanya bantu
bande mbali bakomeke mistake gose bande mbali bakora rigosa asoku akori andake baburukanie mbese andake baburukanie nyomo na kimo ego ikiguga iga etarapimo kera ngwante binge bitambokero mbire kubwatia etarapimo ngokora muri selection gose ngochora muri liembe nengiya mwamanya gupime yengiya yoka hekero umu nyakiomba aletire kagu yaye nigo tokonyara koba tokumupimira ase kilo kero twamupimira ase kilo twanyara koba togocheki amang'ana ye ntobwate ama togosebite oratorerani korwari mugondo usandake nonya nerigena ria soireni ngonyara koba tore togochora ebinto biri twarusia aroro twatige kagu ere ndabu usandake nonya neri eng'omo nembese chiaso ororo ngochora tore bibionsi korwa ororo ekagu yanyara koba egotigare ere kenonoku bono ase kawe yiga munandigere tinsege iga ekawanere abaremi bagenda tokoreta so mwancho murigereria igo munurigere tiga ekawanere yakirega iga ere ase gunia ninta getanda ke munyara ko bomo gotorokia na kimo gupima ekawe yino nande linde litorenga ekawe yiga ekero mwa wiri chikire tiga korante byango andake korato eresanga atikero mwa pimeri chikire tiga nekere gusaburu nechikorenga na ase chikilo chiri hekero twanyare koba togopima chikile chiga ekire yemo yekagu eng'omo nige korosigune chikiro isanemo chiekagu embese chikagu echiga twarusi mogondo isano equality engiya gose isanemo echikorosi ekile yemo yekagu ere processing chikagu echingoba buri au andake ase family no gosigale smos megete kawe ntaipukie kawe mos megete kagu to simegeta ase omogondo ito nigere arabica ne a type ya arabica mos megete yaranda kekera ali tu achitali mochakano ase mwancho murire twanya ko bato butarira ase nasali oyo mobo obo batemete ase ngakirina tebeti ngakita ipunchiro na se type echenya to koteba na taje type tichigo sime kuga ya Kenya ane mona selira bali agusito ganyanya ko bato guchirora konde ase kwa bomba simegete type ya arabica konde nduchikonyoro omo manyondo monga anya ko batenga type chinde na chiro chiona kichi ko ba obolito oboto ba utimbororo gose ekerengo kelie kero ogotora akuru asomo toyo mokerere mangana bire digital neka to kuligere mangana ro ako korekana ase sector yobolimi tonya ko bagotokora no nichikawantire chiachire kero gutaragali ATC ali somo chobusongo ngoro linga chikawantire chiachire ekawe kwa merensire kindi yabe kama tunda mange ayo nsinto chikonyamanya maiga asomo robolimi no bonda gendro to bwacho tali gosuka ekero to ganda to chikoranga na kikawe yego pimwa elinde liyo enyara ko bagego tokoranga chikiro chia nirenga etara chigoika igalia ase go chikoba ese go chiko chaka process bene igo ase madamu ase tikulia lero ntagete ntangelia aba murambale gali abasake gima bale gaiga sefa mweyega naliko gani bacha batokonye batoimukeli batopimere kwanza elinde lienya ko bage kogenda gali torenga chikiro nirenge kurukuru gaiga nabo gocha abasai ba minto ende motokonye gaiga igo mwacho mulele ina aragenda tokone kigume gaiga gekero kuligereri ene ekawa eye go chigopimo igo abuna muraba kunyemo kikegima torenga ne kenen kupima bale kigango torara igo nigo bakunyisiba kwanza anyemukia babwatira na banyemuki bayesunga gaiga ene riyo mwancho muri ya chekiri kwanza nge moko nyebwatoka tiganda gosomera bona igo mwancho muri nchengo gosomera timeto se producer yanene nyara ko bage koraga abo ndeta arole chikiro chirirenga chiabeire igono chiro sino nayo omulimi nkaga abu kwarole nga chikiro irenga chirega iga ezine chikiro chire chinyinge go kwarole ko litera segunie yega ne chikiro chiabeire 73 kolengana nege kerongo liga bwa se kerongo liga bwa se screen yawo ye TV kwarole nga chiabeire chikiro 73 ne chikiro echo na chio chiabeire kuru ekawe eri arure mugondo ego chigo chakigwa bene process na koigwa mbatete binge kawe yabo teri kurara tuchikumanya na siki etari korare kero ya toriru echikoira ankyo ere tuno ena ankyo echiko chaka process ibene wana moko nyirusigoro gaiga tonyara ko batoko genda gali ya sense moyende tuchikora na kawe ina kigo chaka process ibene igo mwancho murigeria ina rutugende to gosemia kurume gaiga ase enseme iga yabanya kiombe kuru ensemo ya bubasi igo na ere tu achiro tumeto se producer ya nenoro cheka wana ere yu
yanyare ko bage kuirwa ase machine elinde process yechaka nandi murakuirwa abanyakyomba aba nigo bale gwetania emerongene na batano abuna abanyakyomba bangi kegima abakora emirimo yiga igo nere ekawe nere yo imuire nsabu mpate banento nento ema kyo kora kwa manya embese nererie kyara garangori gereri nindo chenerera yang kubori yankoli ndonte chikaranchira isato ase nche nitaite kumanya gusaso murire one uri isko gari naga ni kumanya ene kare yamo irega iga ene kara ya kabere ene kara ya kabere rega igo mwanchu murire nene kara ya gatatu totebingo ono ase chikawe chiga isato ntobwate yekororikana machani emine tinga ekawe yemboni gukina tira ikirenga kiyo yogokonga ne ekala ere ensemo moino ere mwamu emine tinga ekawe yu yanyale kobe gotoba yaitaniri chinga kichia ichio gotoru halafu toche kara yagati kone inere ekagu eganeiri gotoru inere eganeiri koba processed igo bano mwancho muri ko igure nga ekero simegete kawa kwago ekawa etakire gotoru eretwe echake process bene nandere ekolitingia ne kawa ere ekale yega eminute teraba yega ya mininga eyego chukuome yebono kanya ya chagire chukuome yetaniri igona kieko ko geranga gerete mobegete kerango ngero muri myabwante kuligire kawa yayo manyange era chugwetani chukuome ndetera sara na kieko chakorokana ekere kawa yanyalire koba eko konga ego sirio bogirini bwa epi yatigarere embaliri nekero bono kwanyorire nga yaligiri kuoma ngonyarire koba yani ibono ya etaniri yabeire mbuni iganeiri kobekwa sensemo ya enero ase toikire gaiga ase machine yega timaiti naye gogo chikwanye operate gosomonto naro konye operate kendo chabasaiga ya nimbwate omumura operate machine yeyu na bagocha toerere korengana buna bwate obumanyi bwe machine nere igo nware gaiga sabasaya kono omusai kurasuka igo chaga ya kigima ora tutebia igoro ye machine yega madam mutagete ositogo chaga tiga iga kigima otende kuri side ya rugoro ndenda nitukunyara ko bato gusanga buya kigima nego se producer yane noroche omusai yogabu tigango suka iga go chaga ti ntete muskiga kigima elinde na limokoroka na buya kigima tima itu se producer kwa barode aso musai tutu wate se kole akora tebia ngo ainingo asa mari dangoro kwa vansi ochako nkaninya chenge ege torega ase kampuni ya masima yona ero mutachiri ona njega iga incorporate kera ya rumo gondo muna kweresire ekirega ya very selected njebono ngodire na ero konya sabor na bongo boro kimna dogo sabor anda ke machine ya cooperate nkonye pesheni anda ke bona toro kigo omwancho muri process etaito gochaka bene yogo process ekawe ekonenta itetura bucha ebe kawe yogo tonye mega iga to moko ko to chukura sese muyende yakabere nchiko boro kingana kigo chaka e process yibene ngo to basiko skanto gende to gusanga no ndate turanye bucha kwanza ora ro muri geria ama engo mangana ale ga iga ubye buri ga iga nkango konye na moko ngoro kine kito kunye bucha abo iga goso nande yo ngona buto bucha ko no o mancho muri na re yina imuraga kora umoro ekoro ko sabando ko umoro toro na ko tira so chire chilo kimai ora otoro kibona buno bwo den to mane ko umoro
mono omwancho moriere kwa nyako bagokora buna ekawe iya nyariko bagiye gosiegwa ntuchugocha asensemo yende ya kabere nyako batogosanga omorobere bobore minobo ntuchugocha na magani to asensemo yende ya kabere mungao hanyako bagoto reprocess ya kabere nererie yega na uno kwa rero musayo kegima tutebiringa nige machine ekoro kigubo kelitangani yabe kwekawa kurwa sekawa yasiegu nachiko tutebya nere tuguchaka nera tebinga kuruga iga naro lenga nere gwetange na kiego select gukorworo ikote tanda somo mukake gora tuwate asemetanda yote ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na wana watumera SMS gwetera sena mbeyo erase screen ya ugabu tobasukuska ngwira na tele Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurengera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwigo tonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Omwancho murigereria n'abanyakiombe korumasima abwasto ende tokwanda igoro yekawa no mwancho murigereria naso mwancho murigereria ekawa nekemeri kegendete kuira omurimono na neke tukuriginga abakenya abangeti bari gutumika ekawa yitukurinige kwenda sinse chisiko na kieko gara togotebia ayo murimi uri siko gabu esora ni asobore mekegera na kitoge ko gara togotebinga oboremi nobonda na kurongi ko gara togoteba oboremi nobonda oboremi kero boko bonda neri gwetera ase kemeri kirkiao ogokero hesteria buya wakerenda buya na kuruga abu kwanyora amago se oko amapata anyara ko bagakwenda iga kuimukira iguru gosiga gukina sekerengo ikiguru ende likwanya ko bagakorosya eni bokuroro nekiye ko garango tebe igoni gonde sensemo yabo basi asenganete kwanda abanyakiombe kegima abakora obolimi obo iga bwekawa ndete bande to bandira go tebya e process ye kawa liko to kwanda iguru ya coffee processing gose ogo process bwekawa gose okorosi kawa ende yache wikira nyomba mwa ugabu igoni mbwato musaiga iga nimbwato mungina iga abago twera iguru ye kawa ko nite tenda chakira so musai ekero gwokia machine yega gwa koigurira ekawe ga yanya ko baye gosiegwa naragia ge korusia masabaga kuira na maiga ekawa ge goswa mutu asebese kora zote byango na na anere liego kamo ngarega kuira na muino na kigo chigwa karusio bona ga kerato ke machine ya sire bona munoroche mutu gali ene kagu ya sokiroro nene west ya sokirega igali ekagu nere kwa bolinga na ke konyara ya eta guchigali atasabo anda ke ngonyorore kagu yu ne totebenga na beranyore ke ruarete gose tatobetikirane nere gweta kuruga lafu bono kero ya sire ga masaba ya nara gosokera gaiga nele west ye bono roche munere gaiga after to asire ga muno korre gosoki kutoikanyora kinenje bieka ninde nabo murabiga bagonkonya na muno baroche ga muno barega na bande pro abara bona kero na asire njenga asine kobeka ke asine wasoke masaba kere churenza nimbo atumu muragaiga okotumia gichike konya ruta moino after ya bere ga bono nto asire bono epeshine ye choire anyete betibu ya kabisa muna nagotebia yo gasoketa riengia nkoirora tore bado igona bokunyira nande bado nagotokunyira gwate sali gose te gwate sali eyue gwate kani elian sali kuko totebona mune twateba imbuni gose eliembes lakini kagumne ile madam wakoro kiyo genuine ero na bego soka kere bya bono tenga nere tenga bono nere eyue rengia one yego etagi ganda kana bora nyore kere mbuni gose yende kere mbese muna bono kiyo bono tenga na bera besa bono bebe te bagasali bono asoko select koli muna twakweresa after then ntokonye beka matching muna ya bere otwa nyesire ya bere pa twa nyerusire tukonye beka istwa koro pio gosibeli then twanye beka match sawa wono taratoira ase sector ya match ko tebiango askero gutumeka ene generator mo gutumeka mwabe kama gutama anda ke murabe kirwe estima na generator in ko tebiango botaba utimbo borro gose generator mbiye kubaira
umete tutware stima na bwe gasira tware bwe rabe bwangu kwa sababu sometimes konyorora mafuta ere utabangi tikosi ne kunikirega ene generator ni ndito ta ndringa sa ine gosi nte bangi tikonyora mafuta ere lakini totenga ne stima na bagotenga ya cheap bona kirato to sekotenga twanyore machine ye stima eturabe bwangu kubwa ekwerende amafuta kwa sababu amavuta etogoche sometimes toy bona ke advantage nene ro tenga amavuta akwere ro tare banga kusikwanyora ndake tubwati chibesa bona ikoraganya ndora gendo ya amavuta nendo gendo yi omane gochagosi gobondo tenga estimate ko banga nere netoke na botora benga to kolega sirengi ekero bunoro mosai kege manando gende to kora amangana yo gusiga iga anda ke chi disadvantage go so bubemboro bibu go se challenges chiria yo gwetera buno mosai kero kolega siga yo gusi ekao botambe disadvantage ndiri kobora pantera se mono mone gendo ge go chikianja ndo tebe ibina bora nyore nto ebanga muna na kwere sasa mabuta anyore ngatare ikirana nendo nyore ngantu atakire go chirosie kagwe mapema anda ke tonye ka soma gasenyare koma ndo te mono na mabuta sometimes na kero wede talingi gwe weda nero guchangirere ase osie wekao egekawa ndi bwana tusiekero mugasoro gosekere mbule bono kerase kwa sababu ndo tete yo metonyoni etotagete kero mugasoro mbuya mono sana asomo sayo ngere nande tubwate omonya kiombo yo moga igatigara tutebiere ningonere atotebinga na kiekawe yekuruga iga egende ase guchigosibigwa nero guchigotoira ase semiyende ge producer yane na guchigotoira ase semiyende kora tebyangu Moralia samaria tangoro kumeri bosibori nyabuto oyo mo gwekiombe kia masima bono ekawe kere yasiru gabona igo tukoimuki twenda tuumura ase nari matari tukumura ime twamya kubeka amache kare twabekira amache nabo tugotigera ari goika mambiga tumanye kurwa tonyesibi tonyerusio toire kwanikira nebwate sukari bona itokobeka kera tugosibingwa hakikisha tulinye sukari eri yaerire agote ugotumia grit fill yani okobwata no koboko gwakora iga gokoiguge kogwenga okoiguboterere bulimbo iyo kwamanya yarabire twamanya konyerusiororo twanyeira ali septanda tuumura alafu bona bakorie gasi bari bacha bachore chiumo muro yateba chigweta gocha bachora chionse batika chiri chinda buchioka chingia igoko gendereria FCF factory ye no gwikamutwara macha mangi kera gwikisi amache nagegora turange na roche nenda macha marabu atakere ekera gokubeka macha ali efumbi ekere guchigo test gubono gusine kawa bali bago test na bago tena ki ekawe yae gutioka maroba bono igo grade kiagure gwika turende eria gotonya ese go separate eria tobete mono ebe gukobwai tobeke kagweri engiya yo kana ndo mate grade ki kagu kego chakira mugondo utarende tie kagu buya kor mugondo igo grade ki asarekire nchara ki kawe bonete kuri kor mugondo ogwakikisha ryo gosimeka tutebe ukunye engore engiya igasi chibuti birasibere utigo mugaso wake kabisa guse no ryo January kero akirore muna riro bali yatekirega orete embolea rende compost manyo obeke nyone chitebe ibero sindo ibere obeke kere kwabekire otube kogo tubabono tonge geteiga oganye obuoyo boli botobe kabisa mari oganye embura kere embura yachire bona riocha kwenda bono egeteke na kego kworo kiasi kwabege tobuoyo omanye korwo bona ari okurusie getekeria gwatukoria kwabeke size yo moturori gwatukoria ngore size yo moturori okorimera iga kwasimeka bona bono korwabu ekagwe na bekora tu yasi goso mwaka na metie nyinane echake gokorake chichake gosicha bono ririe gosicha ngore tore eriogo rikoro kusink ririe gosicha kwanyesiarira iga kere kwanyesiarira yani obuoyo rende kere gwasiarire bisicha byakorake byabucha byabe binge kere bisicha biri byabuchire igo mbona naende omate ngo chibire byaratonya bono okoreta naende eriogo rikoro ku boron osiarire
boroni eria egotanga abortion bono egotanga ebisicha biri mbitonya biakong'a gari biaros chikagwa chikagwa echi ekere chigenderete kwama riri bono oroche chigo chigokong'a iga nandi nkoretwo riria ogorinde rikoroku cabrio cabrio eria ekere kwasiareire chikagwa chiri nachiro chigokong'a ari bono nchiri kwaroroka kwabera abo bono kwacha kwaika ekere rende chigo chigotoba ngosiarera ore potassium chiatobera uniform chiatoba kenyarimo bono bono ekere chiatobire kenyarimo igo nekere otagete oa first rimo osie omanye naki omogondo oyo osokia ng'ana chiatobera rimo kwarigia abakori egasi abaiga kwagenda kwabatai naki bagokora ekiaro onde naye natagete ichori chindobwanga akoreki akano agochi obwate ekawe obeke ndonsa bwate ekawe gabuna ori ogokama eng'ombe bwarora buna wara oichori chindo igo kawe ite gocha gosicha ebeke buya bono ekagwa agotora iga yeme otige egekokeri getigarete egeke getigarete nage gocha kogera nande kawe ye ekore buya mono engakiende alafu bono ngoikere kere ekagwa nkorandere iga bagoteba aria asa matai kereteiga no emerie kagwe koragera yaika bono koreta NPK kwasiarera goikera asira ndetega ikaiga siarara turugusiarara nyange aiga asa matai kereteiga no emeri nere ikerete kwasiarera raundiga kere gwasiareri bono ya balance ya riroba bono kagwe ino nyerusi abunyo na marwire taikoba mange nabo konyore kagwe mbuyo konyerendete kor mugondo nandi ngotwarere bono rende chikiro ase kawe yo buna gwatebire species madam ate amusmegete chi species chinde chiroro chingao anda kimwabikiremero buri yo konyora chi species chinde chekerero elinde ri echigo bakonya asa konyora ko ino kobe okoigoro naki ekitotakerete bono naki twachakire ekiombekeri kia Alex Kagechi nursery alafu tukonyora license eri okogora bono twenda tugure ekagwe engiya yekerero tobeke nursery intu tweka abanyene tonyerende tonyeire mugondo tonyore kwa mukuya omosae natotebinga ekera rusibia amagandaya amasabaya asa amasabaya natebinga abasai mbaro bakunya kuruteri guchiari abandi bakoimure guchianere gakosi asa amasabaya kwa na moino gali taimu guchimwanyaira amasabaya ase ngencho ntoranyora sabuya tokonyaira bono iga tokonyaimukia twanyaira gochi emetenere gochirogora twachi twanya umororo rienda na koerera orore mbura nero kegotu nabego no kwabusa makema kagende gochimate ntirete yo moranya sombe monyaira ase megondo rekera nkagireta sabanya kiombe echi merongene na batano babwate megondo anda kemba kuira ase megondo yabo kiara ubona botobo babekorro gosenkiye gochikiabe ombogoko ekiagera na obuchafu boko bobonge mono twasombire gochimugondo bono toigwete na twararose irabo bono obotigarete nabo tokorabeka gochirogora mugondo twasombire mbukaro igo nkoira morase megondo neria kubabere gasi nande tokoira ekerare amabese iga yani asabo iruga sai onyabeka mogari agosamba bune stima bono togotiga atoba mwama riria mwamire tibuna makara twamanya koira mugondo bono ye mukonya tigali asogotoba kuruga rumwe amanya kurusioro kere na ichana nyora basai bagende tokuya gusigari bagosomba guchiruguru inere nchirende mukonya beko chiali ndanya gotoba kegima bono ntagete muratoira sense mwende ya kabere ali asemo gotsia ekawa ngarite producer yana botokuirwa ali se kawe se gosibelwa torolenga ekawa nerero egandrete konyoro gostei ya edi kanya twakore kwa mwakore bono ndete ndabaro kense mibune korokana ende torolega tutebinga ngeiga no gosieru ende tnya kubatoko rangi kawe yo na kiekorokana igo no lega iga na tuno turuche iga nigo tonna abanyakiomba bangina no balega iga abasai no balega iga ekiombege bwata bangina abagaka amona abasai nase abangina na bwaboroche iga kegima abangina na bwabanyakiombe uno baroche na maigaga bunoroche abasai omugaka nara ali nabagaka bamwabo mbaro bataikira na lero mumaiteri tukeriga abaga matanga ngo buchana bintu binde binge na kiakogera batacha bonsi iga serikali lero kone kora tole tango toraraga iga asense nini ndase gusubirigu kiako batokora na kiekorokana nchongo tutayi na kie iga sio kole kana iga chipa ipu nindo cha necha gaski
Okay, chiboipu. Amat. Ono mtu abegete muna kwanyara kwera skuri tangani. Ne project itogendrete. Otatiga koba totarikira nimero beri. Ositsa ochindega kwanyara kwa complete. Kerera abe ya penga yikiranire era chikoto roberie ga lakini bona soko sikolito asigari. Ketogo chimokine passion ri twachumorama. After twachumire mango chitori twachibeka amaji twachibeka inyuma na amonya kiongo mindakweresa twachibeka amaji na chiko sukari cha ferment after cha sukari chiko ba laisi gosibi one to gochisibi korugana to gochisibeli to gokora twachisoki twaba to gochibeka getanda ntenda kuboli limo gaiga ko amaji ngo baro ekero chikorari chikorara amaji ekero umuntu ago chaguta chama igo sina maguru gusina mago mu gusigina umuntu naro gosibi okobeka chibuti gaiwa na drops ngo twatwara oso emochi tata kabisa tuyigora machario machafu yesukari alichara tena ni twabeka yande after kabisa na bokora na charabi kero charabi na togo chirusi twachibeke bitandari bono kero abu twatiga chakamoka twagenda kochora ne mwachire twanye twara sukirasi nini ambare bare wachora wasiba break rivachi kono gano to gosibir kirto akore twachibeka gitanda no chiko chore bono madam libone liago amacha ya kuruga iganga ya guchiaga ndochi Amachaya tukunyete libwago getegago amacha no agotirimbuka agenda atenenera gari ratenenire yobone mbura kego twenyinge trochi mutaro nori gochimata mbura kego twenyinge na bagotirimbuka aya kono gwetigariri na bagotigara abwe nekero ya kole gosibugwa buna umasaya toire siri goni ge kobuchu ya somuna ya mekwirwa ase bitanda ya nekeruiga bono kwa mekonyora bakori gasibari bagochora bono chirichitasegu babeka sendo bono tagete togendra gotirimbuka togendra korra chi process chi kogenda igoni ndo chemo begete metungi gaiga ase metungi mo begete gaiga ne ya gaski metungi eye ne ya mache tokobeka amacha masafi agotokonya gari kera ntobwati fridge ntobwati tangi po toko beka amacha ali masafi twasibiri chikago chito korencho ngo mungina ndakuboria nga ayebu no mungina nkina kigwa changirere ko kwene kyange kawe yiga nkonyara ko berege kurusugwa kerengiya nande kerenda go etero go siba go sibina mata maya aba kunyara kunyinyura kurumari amata marabu ande kabu yaraba nonye nekere kwenda ko segwa machani ngo torentera bale machani ale pigwa yikawa nkyora tebie abangina bandi skogali bali basimegete kawa egelinde likwene kyange kawa ego chukwa torunengia abangina bandi ngotema kubatebi bange gosimeke kawo biya ekawe yenero yatusomeri abana bane bakore cyskuru biya goitere kawe nekemerie kiya ekawe nekemerie cha kwe kawe rengiya mono ekere tu asinyiru gosiga nko mitore emboni ako bali goririgiya yagera twaetera emboni nereri kinyo mongo anda tole twanikire emboni ekere tutasi kinyo mona chichi koro kwemboni igekere yomire koro kwemboni tali kawa naenda ya emboni igekere yomire nkoni gwere chibesa chirigo nkoni gwere chibesa chingiya yagera bone tari kuguchanda muna ekere tugusibimono ekere twanyuriru igo bono omwanchi omurigereria ngagirete kwigwirire buna abangina babagotoera na gotosemia kigima igo bono koigure emboni ekere yomirigu nigebwate chibesa chinyinge kigima nayo musayo risiko gabu gosomuri mionde bwensi risiko gabu timaiti gosana ogendete gwesomia na kwemanyanga ekawa nebwate chibesa gwetera abomo obwabanyakiombe abaiga koruga iga ase bunge yabo basi igo tobwatie ase metandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsemo ya YouTube Ndizi TV News na bona otomera SMS gwetera sinambi yo erasi screen ya ugabu ere litogendera gusanga asobwamo tetanda somutimo kako korinde to koirana ndora na yanda mange igoro yoboremi ose process yekawa gose ebitambukiro byekawa kurwa se getambukire getangani koru mugondo paka goikera yacha kwa bekawa elio gotumeka mugondo ogotumeka nyomba to base gosuka
bwa televishoni ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi eriobwikere abarigeri ya kurochi county sana na ibire echuchira Sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Omwancho murigeria ekorwari umuchakano ekeretwa chaka omururiga nagotebia nga obonda bwese ya Kenya nigo bokurwa ase bimeri gati yabo ekemeri gikawa ichae nibinde binge nigo mancho murigeria ase tikoya nigo tole ase semu yabo basi imemorobole bobole minobo ndokoretwa botambe ne chemel rer mumanyi tikole chimaine chinsebe chese yamone nusu ya magoroba goika chinsebe ne nusu ya magoroba asto osangana gukwana mange igoro yobole mibweli wekerero nago obole mi abali mibetomire ase abanyakyombe abaiga baramo aliyo kwene kenga nkonyoro bale chibesa Ngoto bwati ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital, ase nsemo ya YouTube Ndizi TV News, na wana utumira SMS wetera se nambe yo irase screen ya ugabo. Igaso mancho murigeria igobono kora tebi yango yo mu site yango chakere. To tebi yango nga eyenererie yerega iga. Okay. Bona muna ritora se machine. Ntwanya ora ritogo si obasha go kwenda maega kagwingia ke kwenda mutu. Banya ra kombolinga eyena ke gokora yeta mutu. Ona muna rinanya ra koberesa ene rwate banga andake nere rwarete. Ende onyore nga ya togere yetani pero twetire gari togo chibeka machine echichigo chaigoro echire chingusu wachi roke light achitogo chujuka nege chungieke anyende mwatu ikaka ngondo anyora ko boroki togo chunga bone chitogo chibeka kando echinjiriko chikoburuka na gari stoko genda ase echirichito take after to akore chibone togo chitwa chane kara kando achichirichire matari boika tororo echibona chikoro kwe light chine chimbese chiburuka ine chiri chatobere chetani bono ase madam bono kuruto rusia ngoga iga otoira se chiri chiane keire to entera to enda kogenda onyagenda kunya kubogo tukwanira ndetora tutebia nga embuni ni kera bu ko ko nimbu atega kenda ngo tere sere embuni ni embuni ntebe kera twachaka koru mugondo ntwarore ekagweto bete mono pake kamwam eyende mbese eyende tobete rimune nyanya one eye mwamerete tobete saidi ntoigosia nigo tokonyebeka kando twachi twanyomi kera yomire ya mwamire tu ono nabo tokobatana magasi gatwamanya gose yomire buya ero tokonyebeka kando bune mbuni twanda twanyona twanyere nyane society egara yachikoleta chibesa chingi yabo bono nabo iko igembuni nerie mwamerete kabisa ekuomi gubnere etari gosiegwa nerie gosiegwa na kikoro erie gosiegwa ekoro kucheri yekoro kucheri ngobono goiga asoma ntimo yeri antagete mosko gocha menya ko mogo teria na kwikira se yomire anendo chinga emburango chere no chinga nigo abane kendo bagaste ko bichisigima kawete batego tuyerera tuwe rungi kerabe Kono ige ngabuno okori wet yani oko ikwanye ine kana nde ya kabere mwane ke to tige bitweru na ndo nyine ke ria kabere bono tego chigosoki machani mai ego chigosale ego chigosale kabono tata ibone ya chire ga kabono twere sera ngo naki ngimo chumanya kurusira iga na nde naki motete tigale ku tiongana na iga bono to korusia uneli ya tigete iga echichimwamu chimwamu chirichire na masabo nero konyore tigalete gose entetere ya moneri sabo eyingo nyechora to twanye rusio ro ebuneye gabono twachora iga twatiga chirichinda buchio ono genda gusiko kusmate iga asebagenda to konya kolinga ebinte byabo ende nyaganda kumanyanga nki abanyakyombe bande bagaste gokora nabo igo nindo chenga ni moro chega omuswache yo mogaste konya kolinga gaiga baba kora tebia ngonga nki ko gaste kurusi na kora gokorusa rusie binto ganki kwari korusia Echineki kaguna rusia no muntu munyakyomba kwanire ekaro cia rura mache mali nabo chiugo chachire mixed ono konyora nero rorerie gundete buneye konye rustore nero erie kasi tuyara lisabo go rustore alafu twamanya gotige chiga chire chindabu kera twachitigire nikibona chikorukwa
number 1. Ekine kibono ki number 1 kiwe tuwetigara. Ndete togende ase omonye kiumbende omungao ende tigende koranga narali ali bagende tokare go producer nabo kondemereria ende togenda sobwangu esenge nchemburangu chutwere tororenga abanya kiomba babande nkasi bagokora iga kerende chemba ende tokora egasi. Ndete abana abanya kigima bagwetoma bagatokora emirimo yabo. Igo madam kora tebyango mkingasi kyo koraga. Ndege tuchituba egere mbure yegorugoro tukitwe. Ase grade 1 iliyo gotigara. Ngai mo mwanya yo. Grade 1 na bekwenda bine kinde sikona. Na wachikwenda ekyoko cyara chimbe ngai jiwe. Chimbe bana tokuchirusyo twachibeka kandi. Mwachibeka chiri chira. Bono nindo che abandi bagende tokochora gaiga omunya kiombe nali gaiga tume producer no murochega omunya kiombe kigima kora tebyango nkeko gasokaraga. Ndatochora chiga chibwato butabu obundu chibende kandi ntigali chiga chindabu magu chikoba matanyema. Abuno omunya kiombe ngikwa kode likwane kianga ekawe gane chikoba konya guchuma tukali buti. Ekawe yego chibongoni. Ekero na jinyoniri ukanyora chibesa kurwa se kambani nari ndakonyera abana ba. Igono none kaongo torwari ko mugonde nje kigima ibite chikora tasara saba nyakinde bandu bago torabuya. Muchiro kwa samia bangina bandu kwa batebinye kawe mwanya torabuya mo kore tembe no abana. Ngo tebira abana muna abana na uga tokora tora nabu aba tebitore ntobuyoka mutige yembese nandi kujaba tore bichi. Baba nari gaiga ntaite ko boli baba nari ga baba. Kora tebyange myaka ko ekawe na kimwale ko nyesia. Kare yari ngebe sakatinya bana ko tomabari. Idi tangani etu alko ya baka jiziringi bene sumu. Tukata ko jiziringi sa todi sa diga diga. Tukasunyika ko tukabutura tukabekanza. Wana ka tuwa tage to nyandika ko jabere jibesa ali tuwasunde. Ikawe wana to muna bano nde kana ere ko nyete bonante ni. Ano ngo te naita na sana jora ga ika. Uwe ko mambero chu makuru jumatatu. Ayu siringi bele mona jibu ko. Kora semyanga basubati bali sko ga libata itiko kore mirimo bata ite baisaranze. Kora batebyange semyage ya. Abasubati abarero na babegirira ega bana maduka manga babongira bakojora buja mune diga bano kubaru sido da bugwenzi ro buja ega abara chora ga ndako kore mirimo ega kira dito. Lakini wano ko to talero ko moja na mandu tango modo gani ango kana ngo uta mirimo. Nkiora engana ya oyo mwali yo gotia sumo ligere yo kuligereti. Utaite kumanyegoreye kawa. Nkiora mate. Abako mate yo bodi no buja. Iranko mate nga gora pare ga na bako mirimo. Ando bodi no bonda. Obodi ne mugati bes. Ine mugati jibe. Igombo sireri. No visio mo. Ayana ara masoma nene. Ko kwegule mwancho mulire ana masoma ya baba. Amasoma ena ya no visi ya. Kurumi yake ya no murochi no munino munene. Ogonyera ko bagote yabangina akina inu etome ubole mi mugwate kireka. Ase omurimi tutwa chagete nere kora kwa nambu engana ya ogocha ase mulire nabo igo ekete to tebyanga ekawe ino kuruga iganga imo konyira. Wane kawe yeito ekara twachorire chichimbe chiarire yomire bono tokonye pack era twanye packire tokobeka nyomba togwakirani chibaiga sama ama serebu 15 cm korwinse na 15 cm korwenyasi twachibangororo chama yote chia irubono chia chigosebe echigo chia tochi twasera ema ama chani tutono utogo packiri Emma Milas nere busongo. Gone mamilas moko ira baka. No toko ira tuaserororo. Tualeta machani ke tuapaki. Maketero turanyora buya toko ira chichiro na mugonga. Tuaira igale chichiro kwenda lende tuana kwa. Gone nani mogo etare limono. Challenges nchi mogo etera ekero mwanda tokora obuli myoboyo. Ose process yo gochi. Yani yogo sina kuomi. Ona ngo ikerenga kiko sumune mbulere iga. Wanyole chinde nchiometi. Nande gogo chigachana bakonyoya chiasali kire chinde chia mwamire chia beiro ba fermented chia salika chia bosa. Ono emburane bwata sarase tole saiki. Ono ngotema tole twarosi ase nyumba iga twatema kuchiri chiomirake. Twatema kuchibe kororo iga. Chana kuomera twamanya kubeka chirichire wet kabisa chire chinyu twarusiriari ona chokonya tokobeka isiko chirichiomira ke twara chianikira nyumba ali chia chichinde libaga
nabo togokora igo igo mono anene mono igo mogotaka engaki omugaso etageire chioma yani muna chiasibigwo chianyora omugaso isaine chioma netembere okogani koino gochiase serikali ye county ya Kisii gwetera ase gwetera sector yobolemi anene mono igoro ye kawa ngiora undi mara batebi je kogani koino nguru bona nche nare koganiga ekagwe tunetagete machine engi yabuna ecopalpa machine tonyore na dimusleja na roaster ne grinder egere kagwe yeito ekore ruange igari katokona gutara guciari kuri ya stoga se amarora ino gochibusiga iga nara yaye amarora tutagete company yebenen erika abantu abandi egera abantu bakonyeke korwarika bakona kwenda tikari boikore kabere gusia umuntu okorere gasi yayange orora nenka yaye naki kogendera Mbiya mono sana ase obosemi obumanya leko bogotokwa kurwa ase abanyakyombe bonsi nabakire mbiya mono abanyakyombe abasubati abasae abasacha bonsi nabakire ngambya mono asogo twanchira gocha baka kwa ino gaiga nande mwatwanchoire mwatoesemire na gutumanya igoro ye ekawa ane mono ogo process ekawa igobano omwancho muligereria buna butambe nigongo gotebya nga obolemi nobonda obuna bwo boiga omwancho muligereria nango gotebya butambe igobano omwancho muligereria naraye kwa nyarako bago gwesemya kuruka iga ase masima abanyakyombe bakoroka nga masima nande buna butambe ngo batebya nga obolemi nobonda bwabona bwo boiga gwetera ase ekawa ebanyareko babakoenekia gose bagwetuma na koenekia nga ekawe iyo nechikoba engia kigima ebagenda barobune aba family aba sichi family chiabo nanwa kwarore igo babwate abanyakyombe bonsi abasaye mbaroro abangina mbaroro abagakambaroro aso koenekia nga ekyombe kengo sikakere bosyo igo mwancho murigeria nga kagerete no ganda tutubwate na gwesemera kwemanya mangi nande kwa magire ngobonda bwa Kenya nigo bokoru agwetera ase kawe yiga igo tubwate gwetera ase metandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase semo ya YouTube Ndizi TV News na utomera SMS gwetera senambe yo erase screen ya ugabu edeto yagandera kusanga asobwamo nyiro murobuli orenga sembe no murobuli bobole minobonda uyogo cyara butambiri tukolia chimaine ense monenu sugo kachisebere nenu cyamagoroba asogo sanga ndagukwana mange tu manya igoro yabalimi bali menesco yorgongo rwabusi wekenga kiendeli tukone chinsabune cyarero mbwatie elinde bwe manyi bye bye.